Carlos tenía 67 años. Vivía bajo un puente desde 2008. El invierno le mordía los huesos, y a su lado, su perro se llamaba Fiel. Un perro mestizo, 3 patas, un ojo ciego, compartían cartones, compartían frío, compartían el último sándwich, siempre mitad y mitad. Cuando Carlos tosió sangre, Fiel no se movió de su pecho. Cuando lo despertaron a patadas, Fiel fue el que recibió el golpe. Y cuando Carlos miró el puente pensando en saltar, Fiel le lamió las lágrimas. Esa noche no saltó. Meses después, una voluntaria los encontró casi congelados. Hospital. Primera vez separados en 12 años. Carlos gritaba, «¡Mi perro! ¡Mi perro!». 6 meses después, Fiel murió, silencioso. Carlos lo enterró bajo un árbol, y esa fue la primera noche que durmió en un albergue, solo, pero no vacío, porque cuando perdió casa, trabajo, familia, Fiel fue el único que se quedó.